Semakin hari, Ibu kok makin cantik? Yén sing ngiring Ibu jegég, ini kelar bagus kayaknya nih. Dadi gelah takon. Adi nu gelah kuping di siapa? Tokol Déwa Bénjol. Ih, adi, adi, ayu. Oh, Déwa. Ibu nih Déwa nih. Saya anak macam kita dua. Ini malah orang tadi lah. Pun minyak lagi. Mawibawa. Wibawa. Sugih. Sugih. Bagus. Wéh. Bagus. Bagus, sugih, sugih. Saya percaya aja bagus. Bagus, Indra, nih, kawan. Héi, seken mula bagus. Oh, mula bagus. Cang percaya bagus sama kéngkén. Oké. Dugas ibi kan liwat di kandang céléng, eh. Hah? Kéngkén. Gus, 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 kita ke céléng. Héi, saya jadi apa di dia dulu? Ya. Saya jadi apa di dia dulu? Ya, harus parekan. Tadi parekan. Wéh. Kéngkén patut jadi parekan. Kéngkén program lah jadi sang Ratu, itu dulu kan. Nggih. Artinya kalau jadi di program. Program lah, héi. Program. Ayo semua lawan. Melestarikan seni dan budaya. Ah, benar. Ané cenik-cenik. Ané cenik-cenik ya? Boleh gelah malajah nyastra. Nyastra. Malajah sastra. Wih. Nulis aksara. Nulis aksara. Wih. Cara ci. Ya. Apa ci aksara Bali? Wih. Ngomong-ngomong masalah aksara Bali, Pak. Hah? Dugas cang nu cenik, eh. Cang malajah né aksara Bali di SD. Di SD malajah. Opak cang té beguru. Adi coba. Pelih cang apal aksara. Oké. A, na, ca, ra, ga, da, data, data, ca, jaka, yang ada pada jalannya. Saja ci dong, eh, yang apal aksara Bali, ini caranya. Mulai dari e. A. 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 A, na, ca, ra, ga, da, ta, sa, wa, la, ma, ga, ba, ga, ba, ga, na, ja, na. Wah. Alon-alon nih, alon-alon. Iya, alon-alon, eh. Terus, ya. A, na, ca, ra, ga, da, ta, sa, wa, la, ma, ga, ba, ga, ba, ga, na, ja, na. Apa? Alon-alon. A. Nah, nah, nah. Adéng, adéng. A, na, ca, ra, ga, da, ta, sa, wa, la, ma, ga, ba, nga, pa, ja, ya, nya. Nah, itu. Oh, itu aksara Bali. Oh, malajah aksara Bali, nulis Bali pang bisa. Ah, nah. Tapi cenik-cenik raga patut malajah. Mulai dini. Karena aksara Bali itu adalah akar budaya. Patut cenik kalau harus malajah. Raga di Bali minimal bisa nulis Bali. Malu nah aja. Suksma niki. Pemanu ya sekarang, Bu. Malu ya, Bu. Nek tuni penonton mikir radio tidak tatak nek bocah. Nek, balik. Angkat bisi bunga kuning muncul di tengah. Suksma balik deh. Oh, bagus sih, Pak. 20%. 20%. Héi, ya, minimal bisa nulis Bali. Wah. Nulis Bali ke caranya? Dia nulis Bali. Bo. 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 Suud bo apa? Lo. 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 Banyak lo munyi li. Iya, pang lo, pang munyi li. Oh. Iya, iya, ini pakai aksara. Ah. Pakai ulu. Oh, lo, jadi dia lo misi ulu. Nyapa munyi li. Oh, berarti li si ulu. Si lo jadi ulu, berarti li. Ah, itu kok li berarti misi ulu. Iya, nulis li misi ulu. Iya, ulu li itu. Wah, ulu li ya. Ulu li, li, ulu. Oh, berarti li itu ulu dua. Ah. Iya, ada li sing ulu. Li. Ah. Tapi nak harus itu. Benyih, benyih. Nak raos aksara. Jejak. Lugleng itu ada cara lugleng. Wah. Eh, yastun anacaraka ada artinya itu. Oh, itu ada artinya. Anacaraka. Anacaraka. Ana artinya ada. Ana itu ada. Caraka. Caraka. Arahan. Arahan. Tata sawala. Tata sawala. Datang membawa kabar. Oh, datang membawa kabar. Bajayanya. Hah? Ya, nanti cara tanya. Tanya, tanya, kita dulu. Kita ini cenik-cenik. Ini cenik-cenik ya? Ané istri-istri ya nih. Oh, ya, istri-istri PKK. Bangsa iman. Ané cenik-cenik, ané istri-istri. Ah. Baik kan kerama istri. Malah program. Malih program, program. Awaki. Nyatua Bali. Nyatua Bali. Nyatua Bali. Masatua. Masatua. Penting. Karena di dalam satua Bali banyak mengandung nilai-nilai etika. Oh. Padahal yén di Indonesia ini sinetron. Satua. Siap selem. Siap selem. Perlu, ibu perlu bisa masatua. Apa buin perlu? Yén lah panak jani, ibu-ibu masatua. Yén cara bahasa Indonesia, mendongeng, dongeng sebelum tidur. Setondén tidur alit-alit té, nah, satua memberi pelajaran lewat satua. Yén mau bahas satua né, satua, yuk kiri sirep, énggal ia sirep. Oh, nah, énggal sirep. Oh. Yén mau panak. Yén ampun, tadi panakné sirep. Apa? Apa bangun énggal-énggal? Wah. Benar, ada benar. Yén ada jadi ada seorang bapak dan seorang ibu ada panak. Tahu artinya, Jén? Bapak tuh lebih sayang ajak panak daripada ajak buron. Bus, tadi apa mau yang gitu? Yén dak deh bapak-bapak nepukin panakné ulung, lanangné énggal-énggal, menékné karena sayang. Karena sayang. Yén dak deh ajak ibuné, kalau tekok-tekok kelihatannya. Ilah, ilah, apa sih? Kita nih istri-istri. Istri-istri. Ada bapak-bapak. Ada bapak-bapak. Ah, lah, besok program. Oh, gimana? Baru pidato bahasa Bali. Ah, pidato bahasa Bali. Pidato. Sebagai public figure harus pintar berbahasa, berbicara di depan umum. Sor singgih, bahasa sor singgih. Kalau lagi bisa bahasa Bali itu wajib. Wajib. Mapan makejang suba majalan. Alit-alit suba. Ada istri-istri suba. Ada lanang-lanang suba. Kita lah jadi pemimpin. Wih, selain ada lomba itu, tahu lagi beda dong. Iya. Itu baru kalau di PKK. Hah? Yén tapi tua-tua ada lomba masih. Cara di désa, cara karena tua-tua tetangga pindah kan saya ada masuk. Tes jadi ada di lomba kan. Oh, tes. Oh, lomba membaca. Lomba membaca. Dadong kan rumah parang lomba membaca. Wih, dadong sih parang lomba. Pas lomba, dadong kan sing bisa, sing bisa membaca. Membaca. Pas lomba. Oh. Cang, murid-murid tadi kok. Wah. Pas kan lomba, tes kan lomba kan juri ya. Dong, dong. Tolong dibaca dong. BAJU. Dibaca apa? Kalau, kalau, kalau. Oh. Kalau dapat kasih bisa baca, jangan boleh bego. Orange. Ini. Oke, ini sih. Ngerti dah dong. Aduh, jangan. Ini salah dong. Baik, apa dah nih? Oh, ungkep. Cik, ini itu ungkep. Ungkep ya. Dong, bisa, bisa ngerti ini, kono. Ngerti, dong. Mapan tugas, gelar dari pemimpin. Oke. Kemudian seni dan budaya. Bahasa. Bahasa. Aksara, aksara, sastra. Oh, suba majalan. Jadi gelah, kalau nanti jalanan kopi. Kopi. Oh. Cicing penawar, gelah, gelah, dua hobi. Pertama, pertama, majudi. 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 Kedua, tajen. Tajen. Kalau digabungin, majudi tajen. Wah, majudi tajen. Kalau gini, Pak. Papan bahasa amat kena, ya. Bahasa dan sastra kopi bulan bahasa Bali ini. Lah, aku suka begitu. Wah, wah, mirip sing man gajih kan, sih? Sing man gajih? Ah, sing man gajih. SK aku Pak Bola. Sing man gajih. SK aku Bola tadi. Iya. Be, nomor main, be, nomor. Masih ada. Oh, gitu. Kan kita hormat. Sing kalau gitu, lah, tanggung jawab. Oh. Oh, gitu. Macam-macam gitu. Iya. Jadi, pasti ada solusi. Yang mau kena dulu, pasti ada solusi. Ada solusi. Tapi solusi. Jadi, tangan, tangan aja. Tangan dia dulu. Ada PR lalu. Bendahara anak kan. Semakin hari, ibu kok makin cantik? Bagus sih kayaknya. Napi sané tunas titiang ring singgih ibu? Yén cara gegendingné, kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa. Hanya memberi dan tak harap kembali. Singgih ibu, yén upamiang titiang. Bagia saja. Gelah apa pesan Déwa Ratu. Yén asa semuh Déwa, nangkep ibu bener. Yén nunduk ngatur sesuatu Déwa, da buin Déwa panjang. Di benengan jani nyén men buin sayang, yén sing nunduk. I Déwa putra niku maraga. Apa né lagi Déwa sing taén toman? Lah, pucuk dicinta, pulang dicinta. Yén suba kéné, gua sing becik kali ibu. Apa kekagihan Déwa? Oh. Kan jadi terkenal, Bu. Jinah Déwi pun telah. Telah, sebagai Déwa jinah Déwi. Nggih. Men parekané buka dua, suba maan. Sami yang perlu, perlu lah. Nah, ini sebelah. Nggih. Dengan jadi. Misi lain, Lek. Padahal orang kesik gitu. Tugas kita. Bagus. Yén nunduk kesenengan Déwa Matajén, momotoh ibu mula sing ngidang ngomong. Luh ajin Déwa jenengan patuh. Senengé patuh cara Déwa. Nah, yén jinah, nah suba sayagan. Suba pada amplop, tempel isih. Sing telah, Bang Déwa. Oh, jadi. Hah? Sakéwala. Satondén dadi Déwa. Aduh, ngidih buka pintu. Yén nika sampun sumanang saya. Nah, tapi sebagai suputra, wajib melaksanakan perintah dari sang ibu. Cening bagus. Déwa suba nawang. Itu masih parekan sayang gelah. Adané dini di jagat Mataram. Ibu maraga isi. Ngisiang. Sesukat ketinggal olih Ida Raja Déwata. Ajin. Sing sida bani ibu ngraos. Rasa tuna lajong bani ibu mamargiang swadarmaning Sang Nata Ratu. Mamargiang ané madan Pancastiti Darmaning Prabu. Pamekas maju tanpa bala. Manipuané ada lantas mesem, ada yuda kakéngkénang ibu. Yén sing kudu déwa lantas. ngiring sapamargian Pancasila, gelah ngéngkén gelah luput. Aman, aman. Nah, raja sing omah ini ambil di gedong. Inggih, Ibu, ya, besok, besok. Jawab pasti. Nah, inggih, Ibu merasa tiang pejalan Déwa ni, mugi-mugi sida rahayu. Tapi sané tiang Déwa sida. Yén punika sampun lulus pelaksanaan. Ingetang, amplop yang di sini, nah, ingetang, Mas, silakan. Iya, Ibu. Nah, yén kéto gelah mawali. Yén duni baat batis gelah cerita. Jani jeg yéng. Makeber rasa. Jeg sing marasa tanah. Sing marasa tanah. Ngapet tuh. Eh, bingung amat gitu. Jani berangkat langsung. Jangan ditunda-tunda. Oke, langsung jadi. Jalan. Wah, wih, kéné-kéné percis di cara tukang batu. Wah, aku waktu mengkala kéné, lan jadi cowok. Nah, tapi mengkala nih. Karo pasur. Wah, pasur kan nama kong itu pasur. Hei, masih ngalang kasar. Iya. Ini lagi masuk. Jadi sebut apa tadi kau? Kau ini tak kalah di raja, melangkah pas kau. Sepi. Aduh, kayu kuat. Wah, sepi gumi di jauh. Dén sepi, sepi. Dén, dén, dén. Ya. Tuh. Ya. Tuh, cek, tuh, tuh. Iya. Mantap. Iya, wéh. Meleng gumi di gelah di, gumi gelah 5 tahun. Meleng, cok. Cok. Yang 5 tahun, 1 kilo ada jalan. Hah? Makojang ada jalan, Mas. Wih, Mas, 1 kilo ada jalan, 1 kilo isi mas. Aduh, Mas, Mas, tapi ini kok. Mas dagang mie ayam, Mas dagang bakso. Banyak yang Jadi, Mas. Masih yang kali-kali kulit, kulit, kulit. Lupa. Bali nak napi bakta I Déwa tu keren. Niki sampun ibu sané inggih naya. Sekak kena terjadi. Kayun I Déwa ring arin I Déwa né. Niki sampun. Panitia sedek. Lu kena, kena. Ah, aku percaya. Percaya. Sebelum musuh. Iya. Bagus ya rencana ini. Aji suba lama, Déwa masuk. Aji matur minangka Aji Rahayu. Selamat bahagia. Yén inggih punika sampun Aji dados saya. Dados saya. Sampun Aji sumanak saya. Titiang kan sampun kalompat. Sugih. Ampun Aji sumanak saya. Nah, jani, apa I Déwa tulis ning kén arin I Déwa né? Ning kén arin I Déwa né? Cening, cening biasa Mbak. Napi, Ibu? Angkat saja I Déwa né. Aduh, mangkin Ibu. Nih. Mangkin rumput yang paling BH, Bu. Gelis-gelis kayak Déwa medal. Napi, Bu? Jeg sekata bénjul kasal pemedal. Maksudnya niki ramé, Bu? Nih, ragané Déwa saking tuli tepang-tepang. Isin pisan. I Déwa bakal jangkepang Ibu. Ini ragané Déwa nih. Ngéncén nika, Bu. Aksi, aksi yang ini kan bagus, kan, Déwa. Ibu, pokoknya namanya cara toké, Bu. Cara toké, ya, Déwa. Ibu, ya, toké. Ya, Ibu. Ati, ati, ayu. Ati, ati, ayu. Sayang, nika. Kaya nggak? Bapak ini Suryana. Cil, tadi sing ingat cara di proposal nih, Cil. Itu sesuai maksudnya. Cara apa, Cil? Ini kelas, itu kelas. Kelas.